Omoke ani tokla o lundia nukna wani tokrong no mani tokla omoke ani tok ma bosa noita tongmani se tai soita se tongsio omotak puila first bin bosa no jai khaina ringani bagi thi thangbai khe bosa rok mani tokla pura hingke tok khang norok nani chakmara bwthai rok phunuknai chakmara bwthai onek thaijak se amo sok sogui thango watini bagui tamjani hingke bosok rok bo ang chayakhe tonoi rok bwthai thairina bagui bwthai hingke ang asukhe thokjai hai phano mui khlaikha hingke mui bwthai thairina muchungo ang o bagui bosok rok chayakhe tong manise bwthai rok tikiya ta sok sogui thango hingke omo rok se bahai no saimaya teisa thaisa bokha bosok gaske thokjak ang haibano chaya ta bwthai no narwkna bagui omoke jingga bwchili narwk manse mandak chai parikha hingke teisa ma narwkha bono o jaga bo bwthai gora klaikha amtorok tutorok no sido poila nile kwbangma thaijak o jaga bo sogui thangbaikha jingga bobar bari tongkha sanjang phano jingga khe go bobar baro o jaga no ani go jingga kotorma narwkmani mandar warinai sogui thangbaikha omoke sosa thai tongkha machakha kwbangma no machakha tak bo bwthai thai tongkha hingke ang mui khlaikha hingke mui bwthai rok thairwi naina muchungo ta chamathok chamayathok kosto khlaimani ba sosa rok bo thaikhe onek haibano bwthai chikon jata sosa sosa hingke ani cherai hingke thokjago marke thokjago bo amtorok sosa korakho tei kisale toro omoke bwthai chaliya kisa kokoi ong tongbaikha bwthai rok aro bo bwthai haino bwthai thaina jat omo sosa o jaga mangse sosa khlaiya ang o jaga hingke sosa rok thaio hinui ta semano bang haike khlaikha sosa o jaga marke no thaikha afuru kotorma rok charomkha hingke tabuk khe cherai bai kisa thungtongmani mui songna naimanse cherai ani phikungo phainai kasa paio nahate ang cherai jang bai mamangse ma tongo kheba ang mama haike tongo bo samung ang samung rok khlaifuru bo haino bo ang bai mano tongo ang cherai tabuk khe chakmara bobar kholi tongmani do angko chana hinui baja chana hinui norok chucha saimaya chini ayang chakmara bobar rok bo phalo o jaga to phalya ang achaimani jaga tani para oro khe chakmara bobar rok bo phalo hingke ang baja chana bagui kholi tongmani chainai ganta puila hingke ang mui songbaikha baja khlaimala kisisa chong thajai kwbangma khlaimansi ang bokong rok bo ririgoto bini bokong no ang thokjago chakmara hingke chakmara bosok rok bobar hingke bosok rok thokjago bobar to chaya kho tamoni chanai hingke omoke mani bagui kotok sanammani gangla kotok bo khe chakmara chaya hingke tabuk khe ang dukan o thangui tongo mui rok korika dal rok alu rok piyaj rok korika hingke nahatnani thangtongo hingke mani bagui bo biscuit rok korika hingke bini chwraina bo kwtui rok kwrwi chwraina bo hingke bini mani nana thamoje tabuk tipo ekta basi baji tongo do haibano ma thangka dukan khola hingke ba khola hini sao ta ma bo bazar ni faipuru dukan khola nukbo hini sao haibano bazar ni nahaliya bazar bo o dam dukan bo dam hingke dukan o nasina hinui thangui tongkha ta omoke chini parani lama rok naiti norok nukya balokkani chini parani lama rabar bagan rabar bulung mamang tini khe chini para CM phaijak yong burui thwijak montri ni buma yong burui thimani ek sapta rok tongkha bono naina phaijak ta bo khe last ang naita nainani phaimani bini sale swkang kwbangma montri rok phaijak ek CM bo phaithang paijak tei Madam Patal Koina rok phaithang paijak Satbri Suketi rok phaijak hingke tini khe CM phaikha ta bo khe last thamani bisi balokya kho 20 minute rok hungnai
bisi baloke hingke boroke tabo kiflisi tongkha जोंखे बोसोक लाखिनाय दिसिन पाराव जे मन्त्रि रक हायनो बुरुं फायथां बायगा दिनके सीएम रक से फायसियो सिन पारा ते एक सीएम रक फायथां बायजाक हंके ताबुक रक नाय दंनि दो बिनि गारि कयटा गारि दुइ फायजाक कयटा गारि दं मन्त्रि रक हंके बोसोक नाय दि लाखि गारि रक सा हायनो बुरुं के लाइथां पे एपरे से बिनि गारि नक्साक नानि के बो गारि ओ बांखा फोटो आं तो बनो वासे बनो बे थरियेलो सेदु न्यूज रक नक मानि से बनो के तिनि नुते नक न नायगाना के नर बनाय तंदि नक मानना Ama, uba, kamu ke mantri gari, dokter manis kan? Emre bong ni ya na? Mantri gari sing ke ba polis kamu apa? Om Dilas. Tabukhe. Norok nugi man khana mantri gari. Koita mantri pheka kintu ka mantri phaimani nogo darasonor ta thangja gyada sum. Ke dugan tongte no bana gari kisa nuko mantri na. Norok nugi man khana gari rek bang ma mantri phaithang manisni yango. Phainai ni bas haime ang ka ba phainai hin sema hang ka thangnai ka ma ta nu dia ko ai kono ta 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 kisa se tong me ta pai hey nuko tok pheka sa